Greva na Koto sedu, če pa Bog dal, pa še na Ozebnik, to bo pa videli. Mi smo zdaj na enem trdem snegu. Na kantah, upajmo, da v tole šlo danes. Malo more vdenati, pa bo. A se redu? Prosto ne čutim, a je to dober znak koki. Še par metrov, pa še samo. Moro. Zevaj se, kurc, priznam. Boš noto stopil po frontu opet. Srečno. Okay.